¿cómo están? Aquí Santiago. Yo tengo un nuevo video de una nueva unboxing de algo que me he comprado. Ya lo he sacado todo. Bueno, les muestro. Me he comprado el más sencillo VR-Box. VR-Box. Con su mando y su trapo. Bueno, vamos a ver qué tal es. Miren, las lentillas. Está bien. Está bien. Ya le he puesto las pilas porque lleva pilas. 800 pesos. Me he gastado 800 putos pesos para comprarme esto. Ahí están las pilas. AAA, sí o sí. Bueno, ¿cómo es? Esta unboxing va a ser corta porque no voy a jugar nada, no tengo ningún juego todavía. Y bueno, espero que les haya gustado el unboxing. Y bueno, saludos. Chao, no olviden suscribirse, darle like y comenten. Adiós.